Kile koile ami khan la mon pra tu hoile morom bisare de. Ami khan morom bisara laga manu ase. Kile jane? Kile koile Bible pra koi, Ishwar tu hoile morom ase. Praise the Lord. Amen. Bible pra Jisu ki ki koi kena ase koile, Jisu ki tu hoile morom koi kena ase de. Aru morom laga sob pura bhal example, perfect example, udaharan ami khan itu dunia te saise koile dusra kun jaga te bi napabo apuni, hoile bi apuni cross te hi pabo. Apuni kunba ke morom kuri kena bishi pura bishi ki kuri dibo paribo? Kunba ke jai kena tai laga guru sabole modot kuri dibo paribo, saguli sabole modot kuri dibo paribo, tai laga kapur dhulai dibo pare, tai bimar time te apuni gorom pani dibo pare, poisa taka para modot kuri dibo pare. Hoile bi apuni laga kunba sathi ahi kena apuni ki koi, "Moi laga kidney duita bi fail hoi jaise, toi laga duita kidney moi ke dibo," koile apuni dibo na nidibo? No. Nadibo. Nadibo. Ha? Kunba para koi, "Moi laga mon tu hoile chenda hoi kena biya hoi jaise. Ite surgery kuribo lage koi ase doctor pra. Sathi, apuni laga mon tu moi ke dibi na?" koise bole apuni dibo? No. Nadibo. Kile maile, kile koile, ami khan morom bisara manu tu ase. Hoile bi ekta jaga puncha piche te ami khan morom dibole naparia hoi jai. Kile koile manu laga morom laga tu hoile ekta limit ase. Utu limit par kuri kena tai nijor laga morom tu hoile dibole naparia hoi jai. Hoile bi ekjon eneka ase, jun pra tu hoile tai laga sob limit ke cross kuri kena, tai laga sob boundary ke cross kuri kena, sima par kuri kena, tai pra apuni aru moi ke morom kurise. Aru tai tu kun ase koile, Jisu ase. Kenika morom kurise na tai? Kile morom kurise na tai? Kile morom kuribo lagise tai? Kile morom kuribo lagise koile, ami khan morom bisari thakia nimite. Hoile bi manu khan morom to hoile kote bisaribo lage, tate na bisari to. Itu karne tahan osol morom to pai kena nai. Itu karne aji pra 2024 sal age te Ishwar pra, swarg pra tai prithibi te niche sa time te toile sob manu ke tai papi dikhise. Tai kun ke bi Christian dikhia nai, kun ke bi Sikh dikhia nai, kun ke bi tai Punjabi dikhia nai, kun ke bi tai Nepali dikhia nai, kun ke bi Muslim dikhia nai, kun ke bi Hindu dikhia nai, kun ke bi Christian dikhia nai. Tai jetia swarg pra niche te saise, sob ke papi dikhise tai. Tai bi pap kuri ase, tai bi pap kuri ase, tai bi pap laga jibon te ase, tai bi biya te birai ase, sob manu to hoile papi ase, aru Ishwar laga morom pra dur hoi kena ase, Ishwar laga mahima pra dur hoi kena ase. Aru jetia swarg pra ekta matra Paramatma ekta Ishwar pra jetia itu dikhise, to tai pra decide kurise ki itia to hoile moi nije hi jabo prithibi te. Aru moi manu khan ke dikhabo ki moi tahan ke kiman morom kure. Tai nirnay kurise, itia moi nijor prithibi te jabo. Aru 2024 sal age te to hoile Paramatma Ishwar to hoile Jisu hoi kena itu dunia te ahise. Aru dunia te ahi kena tai bishi dangor dangor kam kurise. Tai mura manu ke bi zinda kurise, andha ke tai sabole para laga banai dise, langra ke birabole para laga banai dise, paralyze thaka manu ke bhal kuri dise. Hoile bi sob pra dangor chamatkar tai ki kurise jane? Jun pap pra apuni aru moi norok te jabo lagisile, ketia bi khotom nohoa laga jui tate tadpi kena buibole laga norok te jabo lagisile, utu sob pap tu hoile Jisu pra, pura dunia laga pap tu hoile tai pra nijor laga upor te loi loise. Aru nijor laga upor te loi kena tai ami khan nimite krus te murise, tai ke gari dise, 3 din piche te tai aru zinda hoise. Praise the Lord.